terusir dari istana Fir'aun, siapa tempat dia bersandar? Tempat bersandar hanyalah Allah. Semua orang menakut-nakuti kita, semua orang membuat kita cemas, semua orang mengancam kita. Kita tetap bersandar kepada tentang Hajar, tentang Musa, tentang ibunya berhadapan dengan Fir'aun, sampai masanya Nabi Isa alaihi salam. Maryam sadar, Maryam tahu ini adalah ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Melahirkan seorang anak, tiada suami, fitnah semuanya. Ada orang lain yang diserupakan dengannya. Dia diselamatkan oleh Allah. Apa yang membuat dia selamat? Yang membuat dia selamat adalah iman. Hanya iman yang membuat kita berkumpul malam ini, yang dibacakannya ayat-ayatmu, yang dibacakannya hadis-hadismu, yang diceritakannya nabi-nabimu. Dengan keimanan itu dia ingin umat ini di akhir zaman supaya tetap kuat seperti kekuatan yang diberikan Allah kepada nabi-nabi, insyaallah. Amin. Begitulah Nabi Musa alaihissalam dengan ibunya. Ketika dia terusir dari istana Fir'aun, dia lari tegak di atas bawah pokok kayu. Di saat itu tiada tempat bergantung. Ayah tak ada, emak tak ada, istri tak ada, belum menikah, terusir dari istana Fir'aun. Siapa tempat dia bersandar? Tempat bersandar hanyalah Allah. Besar ujian hidupmu, ada tempat yang lebih besar. Allahu Akbar. Susah hidupmu, payah hidupmu, ada tempat engkau mengadu. Jangan mengadu kepada kawan. Hari ini jadi kawan, besok berubah menjadi kawan juga, insyaallah. Jangan mengadu kepada harta. Harta akan binasa. Jangan mengadu kepada Facebook, apalagi kepada TikTok. Nanti semua orang akan komen. Hidup ini tak susah. Yang susah itu adalah memikirkan komen orang. Betul? Nampaknya banyak yang tak tahan kena komen. Ustaz Somad selama di Lumut, selama di Melaka, selama di Kuala Lumpur, esok last kali di Jelutong, apakah tak ada komen? Semua ada komen. Bacalah komen-komen yang ada di Instagram. Bagi yang belum follow, sila follow. Apa maknanya? Itulah hidup. Hidup itu ada ujian. Hidup itu ada cobaan. Yang membuat kita kuat adalah iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Musa alaihissalam kuat ketika dia akan menyeberang Laut Merah. Apa kata Bani Israel? Inna lamudrakun, kita akan tertangkap. Di belakang kita ada Fir'aun, di belakang kita ada Haman, di belakang kita ada tentera Fir'aun. Inna lamudrakun, kita akan tertangkap. Apa kata Nabi Musa? Kalla, tidak. Kalla, tidak. Inna ma'iya Rabbi sayahdin. Bersamaku ada Allah yang akan menyelamatkan kita. Semua orang menakut-nakuti kita. Semua orang membuat kita cemas.
Semua orang mengancam kita, kita tetap bersandar kepada, jangan bersandar pada suami, nanti dia diambil orang. Bersandar kepada istri, kita mati, dia diambil orang. Bersandar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa kata ulama tasawuf? Ilahi anta maksudi, ya Allah, engkaulah yang ku maksud. Waridhaka matlubi, ridhamulah yang ku cari. Ini iman para nabi yang diceritakan Allah dalam Al-Quran, dibacakan Nabi Muhammad, ditazkirahkan malam ini. Faqsusil qasasa, ceritakan kisah-kisah ini supaya apa? La'allahum yatafakkarun, mudah-mudahan mereka berfikir. Sedang nabi-nabi ujiannya berat, sedang nabi-nabi hidupnya berat. Jadi kalau ada orang yang dah sembahyang, yang dah puasa, yang dah mengaji, yang dah ikut tazkirah, Ustaz Somad, kenapa hidup saya ini susah? Kenapa hidup ini berat? Kenapa hidup ini ujian? Itulah yang disampaikan Ustaz Abdul Somad dari tadi. Tentang Adam, tentang Nuh, tentang Ibrahim, tentang Ismail, tentang Hajar, tentang Musa, tentang ibunya berhadapan dengan Fir'aun. Sampai masanya Nabi Isa alaihi salam. Ada seorang perempuan suci, bersih, tak ada dosa, tinggalnya di mihrab, makanannya dihantar, dia tak jumpa dengan lelaki, malang tak dapat ditolak, untung tak dapat diraih, hamil mengandung tanpa suami, malu. Apa yang terjadi? Fitnah. Orang mengatakan dia dah berzina, tapi dia tetap kuat, dia tetap tegar. Dia adalah satu surah dalam Al-Quran. Perempuan itu bernama Maryam. Hebatnya Maryam. Apa kata orang Yahudi? Makana abuki mara'ata saw'in, makana abuki mara'a sau'in, ayahmu bukan orang jahat. Wa makanat ummuki baghiyya, ibumu bukan orang jahat. Kenapa engkau hamil tanpa suami? Dia hanya diam. Kenapa dia diam? Sebab kita melawan orang yang jahil, tak berkesudahan. Maka diam lebih tepat. Idza nataqas safihu fa khairum min ijabatis sukutu. Kalau orang jahil bicara, maka jawabannya adalah diam. Bila kita diejek, maka kita diam. Oh, patutlah Ustaz Somad tak ada balas komen-komen yang ada di YouTube, yang ada di Instagram, yang ada di TikTok. Rupanya dia membalas dengan diam. Saya tak balas bukan kerana diam, sebab saya tak tahu passwordnya. Kitalah yang paling kenal diri kita. Kitalah yang paling tahu. Kita ni pemarah. Kita ni tak tahan emosi. Kita ni nak mengamuk bila membaca. Bila kita baca, tak terbalaskan. Sebab orang pakai fake account, kita kan hancurkan. Yang hancur handphone kita, bukan handphone orang. InsyaAllah selepas balik dari Kuala Lumpur ni, orang tak akan ada lagi yang mengolok ejek Ustaz Somad. Sebab dia dah ada kris dah. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, apa yang dilakukan oleh Maryam? Maryam sadar, Maryam tahu ini adalah ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Melahirkan seorang anak, tiada suami, fitnah semuanya.
Pergi dia meninggalkan Palestina. Fa'aja'ahal makhadu. Sampai masanya dia melahirkan anak. Selepas anak lahir, tak ada orang bagi minum, tak ada susu, tak ada kurma. Apa kata Allah? Wa huzi ilaiki bijiz'in nakhlati. Goncangkan pundakmu ke batang pokok kurma. Ini pokok kurma, goncangkan batang kurma dengan pundakmu. Apa yang terjadi? Tusaqit alaiki rutaban janiya. Gugur buah kurma. Ada pokok kurma di Kuala Lumpur. Esok pergi ke pokok kurma, goncanglah pakai badan. Insya Allah, jangankan satu perempuan, 10 lelaki tak akan jatuh pokok kurma. Bila tak ada pokok kurma, cari pokok sawit. Kurma dengan sawit adik-beradik sama besar. Lalu kenapa Maryam menggoncangkan badannya ke pokok kurma? Sebab imannya berkata, Allah memerintahkan, walaupun baru melahirkan anak, walaupun lemah, walaupun diejek, walaupun diolok, jauh dari orang tua, ayahnya meninggal dunia, ibunya tak ada, dikucilkan, dijauhkan, direndahkan, dihinakan. Tapi dia ada keyakinan yang membuat dia kuat. Yang membuat kuat itu adalah iman. Lahirlah seorang anak bernama Isa alaihi salam. Isa, semua ingin membunuhnya. Datang orang Rum ingin membunuhnya. Datang Bani Israel ingin membunuhnya. Lalu apa kata Allah? Wa ma qataluhu. Mereka tak boleh membunuh Isa. Wa ma salabuhu. Mereka tak berhasil. Walakin syubbihalahum. Ada orang lain yang diserupakan dengannya. Dia diselamatkan oleh Allah. Apa yang membuat dia selamat? Yang membuat dia selamat adalah